Naimbaga damag, Mapyanga dumog, Pahad ni damag. Mabuting Balita, 1143 DZMR Missions Radio. Si Cristo sa radyo para sa mundo. Malem jay tiyendaan na nakatugaw, akadwa na ti barkada nagkakanta, ket ti sangwananda nakatakder ni San Miguel, ket ti ramramay da sigarilyo ken marijuana. Kastoy man ti tao nga awan ti Kristo na napnut kinagulip, kaskaldi nga nagsara, hawan maitudo ken masno pamasakbayan, kayarig natbangka nga awan sang ladan na. Tuntun agawi din ay anyan nawasang na, agbirok ti makan ken sidae nananam, ket no awan maiparang ti man nga sawa na. Kalut ti kaldero ken banga tumayabda, kastoy man ti tao ngawan ti Kristo na tapnod kinagulip, kaskaldi nga nagsara, hawan maitudo ken masno pamasakbayan, kayarig natbangka nga awan sang ladan na. Ket no isurumwar ay dumawat ti kwarta, amapan na iinom when no isugal kaka, ket no awan ti maitet tubre nga sawa na, tungpada no buen no kugtar ti malakaman na. Kastoy man ti tao ngawang ti Kristo na napnot kinagulib, kaskaldi nga nagsara, awan maitudo ken masno pamasakbayan, kayarig natbangka ngawan sang ladan na. Denggem mo gayem ko ti adal tuy ayub ko, di mo kadlaisen ipan mo di tapuso, awan nasayaat nga ite di tibisyo, no di laeng sakit ladingit wenno infierno. Kastoy man ti tao ngawan ti Kristo na napnot kinagulib, kaskaldi nga nagsara, awan maitudo ken masno pamasakbayan, kayarig natbangka nga awan sang ladan na. Kastoy man ti tao nga awan ti Kristo na napnot kinagulib, kaskaldi nga nagsara, awan maitudo ken masno pamasakbayan, kayarig natbangka nga awan sang ladan na. Kastoy man ti tao ngawan ti Kristo na napnot kinagulib, kaskaldi nga nagsara, hawan maitudo ken masno pamasakbayan, kayarig natbangka nga awan sang Tinaimbag adamag kas insurat ni San Lucas. San Lucas Kapitulo 1. Patgek at Teofilo, adon tip nagsurat may papan kadagiti napaspasamak kadatayo. Kas nadamag tayo kadagiti nakakita kadagitoy, manipot iti damo kan kadagiti nangikasaba iti mensahe, kalpasan ti panangadal ko anaimbag kadagitoy manipot
panagirugida. Napanunot ko nga isurat ken ka, tinaurnos a pakasaritaan da. Kayat kung amin, amamuam, ti amin a kinapudno, maipapan kadagiti amin a naisuro ken ka. Idi ani Herodes ti ari ijay Judea. Adapadi nga agnagan sa Sakarias a kaming tibunggoy dagiti papadi nga impangulwan ni Abias. Elizabeth tinagan ti asawa na a nagtaod met iti kapututan ni Aaron a padi. Iti imatang ti Dios nagbiag asililinteg dagiti agasawa. Awan pagkurangan ti panagtungpalda kadagiti amin a paglintigan ken bilen ti Apo. Awan anak da, agsipod talupes ni Elizabeth. May sapay, lakay, ken baketdan. Iti may sangal daw, dumteng ti batang ti bunggoy ni Sakarias nga agserbe iti templo. Ket madama nga aramidan na, tirebeng na akaspadi. Kas kadaw yan dagiti papadi, nagbibinunot da no siya sinno ti sumrek iti templo ti Apo, amang puor iti insenso iti altar. Napagkasatan ni Sakarias ket sumrek iti templo ti Apo. Baya ti panakapuor ti insenso iti uneg. Agkarkararagmet dagiti tattao iti ruar. Maysa nga anghel ti Apo ti nagparang kini Sakarias. Nagtakder iti makanawan ti altar a pakapupuuran ti insenso. Nariribukan ni Sakarias idi makita na ket nagbuteng iti napalalo. Ngem kinuna ti anghel kenkwana, di ka agbuteng, Sakarias, inpangag ti Diyos ti kararag mo. Aganak to ni Elizabeth nga asawam. Lalakin to ti anakyo, ket panaganam to iti Juan. Agragsak kanto iti kastaunay, ket adon tumot ti agragsak iti panakaipasngay na. Ta naindaklan to a tao iti imatang ti Apo. Masapol adin to uminom iti arak, wenno oray anya a makabartek. Mapunnon to iti Espiritu Santo, oray adda pay laeng iti tiyan. Ket adon to kadagiti Israelita, ti pagsoblyen na iti Apo a Dios da, umununan to a maibaon ngem ti Apo. Nabilag ken manakabalinto, akas ken ni Propeta Elias. Pagtutunusunan to manen dagiti ama ken dagiti anak. Pagsublienan to iti kinalinteg dagiti nasukir. Isagananan to dagiti tattao a maipaay iti Apo. Kasanon to ti panakamok a mapasamak daytoy. Sinaludsod ni Sakarias iti anghel. Lakaya kon, ket bakit meten ni asawak. Siyak ni Gabriel. Kinuna ti anghel, agserserbiak iti imatang ti Diyos, amang ibaon kanya, makisao ken mangidanon ken ka, iti daytoy adamag. Ngem di kamet mamati, iti mensahik amatong palto, iti naituding at simpo. Gapota di ka mamati, agumul kanto, di kanto makasao, agingga iti aldaw, amatong pal dagiti sinaok. Kabayatan na, mas daaw dagiti tattao nga agururay ken ni Sakarias agsipot tanabayag unay ti kaadana iti templo. Idi rimwar, saanen ang makasao? Ket daytoy tinakamuanda nga adda nagparang ken kuana iti templo. Gapota saanen ang makasao? Nagsedsenya salatan kadakwada. Nagawid ni Sakarias kalpasan ti batang na nga agserbi iti templo. Iti saan ang mabayag, nagsikog ni Elizabeth nga asawa na, ket 5 a bulan adirimrimwar iti balay. Kamaudyanan na tinulungan nak ti Apo. Kinuna ni Elizabeth, hinikat na ti pakaybaba inak iti matang ti tao. Iti maikanem a bulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Diyos ni Gabriel nga anghel amapan iti maysa nga ili iti Galilea, amanagan Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti maysa a birhen a naitulag a mayasaway ti lalaki nga agnagan Jose a nagtaod ti kapututan ni Ari David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, kapya koma ti addakin ka,
agragsak ka taagtaeng ti apukin ka, ket naindaklan ti bendisyon na. Napalalo ti panakariribok ni Maria iti insao ti anghel. Anya nga ta, ti kay papananday toy. Kinunana iti bagina. Ngem kinuna ti anghel kenkuana, Di ka agbuteng, Maria, ta pinaraboran na ka ti Diyos. Agsikog kanto, ipas ngay monto ti maysa a lalaki, ket panaganam to iti Hesus. Naindaklan to, maawagan to iti anak ti kangatuan. Pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari, akas ken ni David a kapuunan na. Ito rayanan to iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket din to agpatengga ti panagari na. kinuna ni Maria iti anghel. Kasano ang maaramid daytoy? Idinto may saak a birhen. O may tuken ka ti Espiritu Santo. Insungbat ti anghel. Sa linongan na kanto ti panakabalin ti Diyos. Daytoy ti gapuna a nasantuan to ti ubing. Ket maawagan to iti anak ti Diyos. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth, akon kunada a lupus. Masikog no pay bakit onayon. Ennem abolanen ti sikog na. Taawan ti saan a kabailan ti Diyos nga aramiden. Adtuyak nga adipen ti Apo. Kinuna ni Maria. Maaramid kumakanyak, kas insaom. Ket pimanaw ti anghel. Iti saan ang mabayag, nagrubuat ni Maria ket nagdardaras anapan iti maysa nga ili iti kabanbantayan ti Judea. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman ang nangeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria. Naggaraw ti ubing ti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin na babay. Impuk ka na. Naghasat ti ubing ay pasngay munto. Anya na pa nakapadayaw ko, ta umay naksarungkaran ti ina ti Apo. Ta apaman na manggig ko ti kablao mo, naggaraw ti ubing iti tiyan ko gapo iti ragsak na. Wen, naggasat ka ta mamati ka, amatong palto ti insaoking ka ti Apo. Kinuna ni Maria. Toy pusok, idaydayaw na iti Apo. Ket agragsak to'y kararuwak gapo iti Diyos amang isalakan kanyak. Ta nalagipnak, siyak ananumo nga adipen na. Ket manipod ita, awagan dakto anagasat dagiti amin at tattawo. Gapo kadagiti na indaklan abambanag nga inaramid kanyak, di man nakabalin a Diyos. Nasantuan tinagan na, kasyan na dagiti agboten kenkwana. Manipod iti maysa a kapututan, aging ga kadagiti sumarsaruno. Imparang na ti panagkabalin ti takyag na. Ket winarawara na dagiti natangsik at tao, ken amin nga gandat da. Inikat na dagiti manakabalin nga ari iti trono da. Ket intanok na dagiti nanumo. Pininek na dagiti mabisin kadagiti agkakaimbag. Pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti Karina kadagiti amatayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na. Ket nalagip na akasiyan ni Abraham. Kanti amin akapututan na iti agnanayon. Agtalo a bulan ang nakipagyan ni Maria ken Elizabeth. Kalpasan na, nagawid ijay balayda. Dimteng ti panaganak ni Elizabeth. Ket impas ngay na iti maysa nga ubing a lalaki. Nadamag dagiti kaaruba, ken kakabagyan na iti nakaskas daaw a kinaimbag ti Apo kenkuana. Nakipagragragsak da amin kenkuana. Idi walo nga aldawnan ti maladaga, napanda pinakugit, kayat dakuma a panaganan iti Zacarias. Kas ken amana, ngem kinuna ni inana, Saan? Juan ti maipanagan kinkuana. Ngam awan mo't kabagyam nga agnagan iti kasta. kinunada. Sinenyasan da ni Zacarias, tapno amunda ti kayat na ang maipanagan iti ubing. Dimawat ni Zacarias iti pagsuratan. Juan tinagan na, insurat na. Anyan, asidaaw da amin. Iti daytamet laakan ito,
makasaumanan ni Zacarias. Ket inday dayaw na ti Diyos. Nagbuteng digiti amin akarubada. Nagwaras ti damag may papan kadigitoy abambanag iti amin adiso iti kabanbantayan ti Judea. Anyan to nga ta ti pagbalinan na daytoy nga ubing. Kinun ko na digiti amin anakadamag. Nalawag ngamin nga adaken kuana ti panakabalin ti Apo. Napno iti Espiritu Santo ni Zacarias nga ama ni Juan ket imbagana iti mensahe ti Diyos. Madaydayaw ti Apo a Diyos ti Israel. Imay na tinulungan dagiti tattao na, ket winayawayaan na ida. Inikkan na tayo iti maingel amang isalakan, anagtaod iti kapututan ni David nga adipen na. Nabayagen nga imbaga na daytoy, babaen kadagiti nasantuan a profeta na. Inkarina nga isalakan na tayo kadagiti kabusor tayo. Iti panakabalin dagiti amin agumurgura kada tayo. Inkarina met akasyan na dagiti amma tayo. Ken laglagi pen na tinasantuan at ulag na. Ti sinapataan na akari ken ni Abraham nga ama tayo. Nga ispalen na tayo kadagiti kabusor tayo. Tapno awan pagbutngan tayo nga agserbi ken kuana. Ket nasantuan ken nalinteg tayo iti imatang na. Kadagiti amin nga aldaw ti panagbiag tayo. Sika, anak ko, managanan kanto iti propeta ti Diyos a kangatuan. Taumununa kanto ngem ti Apo, tapno isaganam ti pagnana. Ken ipakamom kadagiti tattao na amay salakan danto, babaen iti panakapakawan dagiti basbasol da. Naasi ken naayat ti Diyos tayo, pagbanawagan nanto ti panakaisalakan tayo, ket manipod sa dilangit, silnagan na dagiti agbibiyag iti kasipngetan ni patay, ket iturong na dagiti addang tayo, iti dalan ti kapya. Di makkel ti ubing ken pimigsa iti espiritu. Nagnaed ijay letang aginggana iti aldaw, apan nagparang na asilalatak kadagiti tattao iti Israel. Naragsak ti Christmas, iti Pilipinas, ubing Paskwa dati inda, inda idagada. Amin ama sabat mo, ragsakdat na iduma, ikablaaw daken ka, Merry Christmas kaka. Ay itdemon ta ginaldok sa dang tukuna, saan ang mabalin adi ka mangrikna. Sa tangnanang lolo-lola, manong-manang, agraman pa'y ni adi, masapadang agriing, mapandamak isimbang gabi, sadyay ili, makipagsagana isasambay ti ari. Naragsak ti Christmas, iti Pilipinas, ubing Paskwa dati inda, inda idagadat, mabasam ka ng iti, matanat-nat mong ragsak, naragsak, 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 ti Christmas, iti Pilipinas. Simbaan nagadun amagatan, tupit tinubong buto-bumbong, when suman, kaya't mo amin naramanan, kwarta at awan, man sa balita naganas imaritnang. Nudunteng Noche Buena at kakaimas makan, uray nukasan triga, inda ipamuspusan, at dalakit di pagsasangwan itinamisaan, kalpasan panakinisa isimbaan. Naragsak ti Christmas, iti Pilipinas, ubing Paskwa dati inda, inda idagadag, mabasam ka na giti, matanat-nap mong ragsak, naragsak, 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 ti Christmas, iti Pilipinas. Naragsak ti Christmas,
dati inda idagatan mabasang kanagiti matanat na pun ragsak naragsak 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 di Christmas iti Pilipinas naragsak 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 di Christmas iti Pilipinas. Nagpay dumaunay tiyak sangi Ramba kantay isasambay jay Amagispal jamin na umili Nagpinta senday jay a Christmas tree Ken jay parang ngain kay imbistin Tanggap Paskwa Anya naragsak ni Adang gayang panagkantantani Na natatangain kang pagpagyan Kaglaaw ni kay Katimoden Ipapuso Terin kay ritlahin Simbeng kapiyaken palmatayani Sa kampo na apas-pas sa luluan Tay Paskuani di kay lipatan Aginaldo agapapatgan Ngain kamtunet pagtibingayan Sarungan Tay Paskuani di kay lipatan Aginaldo agapapatgan Ngain kamtumet pagtibingayan Pasqua
lumdang ay puso generit na sa miway ti Pasko awan servina nas empay kadang ito'y ganda lawan kanto nudungkay ti Paskwa lag-amed to lagit na'y duma uray sa dinuman tiyayan mo adis udong teng Pasko sublian ako ay naligay ti Pasko wawan ka ket lumdang lag-amed to lagi na'y duma uray ayan mo ang Pasko sulyang nagdo ragragsak mi asumangbay kada kayo naipas ngayon diari aberdo sa Jebelen kulong anano mo intay ngarut kenkwa na dumayo amang yepkas panagdayaw tayo Paskwa manin di kagat agim imot mangwarwar ka kedin ka mangirano tay papaskwam kedin ka ibudos iyawat mon tay bagas ken tay mano manin di kagat agim imot mangwarwar ka kedin ka mangirano ay papaskwam kedin ka ibumbos iyawat mo ay bagas ken tay mano aglasakay tirago ken
tayo kapsat, Jack ni Ignacio Carriaso. Ang yaman na, dang kailangan bibiyag kapta. Kaya kumata ka na yun, napay si biyag ko. Basta mo tayo, si pamilya. Siya at kuma, iti nato yung taon, kasapay kumatang sa kabing martin, nato yung pandemic, tap na kasta, naragsak ti Pasko tayo. Nagkaman ng iti pamilya. Merry Christmas and Happy New Year to everybody.